Dangarakan mintuha bedua nih. Ya, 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 ya. Nang anak nih jua, nang anak nih. Itu pang. Buka pang, jar. Malam pertama pengantin. Kamar sebelah, nang di sini sebelah. Mintuha jua bahalat tawing triplek nang tipis saja jua. Lawan nang minantu nih. Buka-buka pang, jar nang lalakiannya. Bukakan pian, jar. Nah, ujar mintuha. Ya, ya. Ya, ya. Ya, ya. Ya, sudah. Ya, sudah. Begamat, begamat, jar nang laki. Pian aja sudah nah. Rupanya, nah, jar nang laki bedarah. Nah, iya jua sudah, jar mintuha. Pacah dah bujang nih. Pacah dah bujang. Jadi jar bebiniannya, kucik-kucik kah bedahulu? Imbah tu rasai, nyaman lah. Nyaman banar, jar nang laki. Mintuha ni, ya Allah, kada kawa bediri lagi. Kanapa? Tangan mintuha bini mengikuti nang itu. Kalau kada kawa bediri ai. Asa lawas sudah nih, aur kaitu aja, tikin-tikin, kucik-kucik, nyaman. Tikin-tikin, kucik-kucik, nyaman. Keluar mintuha timbai lawan minantu nang lalakian nih. Bapaan, jar mintuha. Nyaman banar, Ma ai, pian handak kah, jar. Pulang. Nyaman banar, Ma ai, jar, pian handak kah, jar. Padahal berita di sebelah, berita nang bujurnya, si minantu nang hanyar kawin ini membuka durian. Nah, mintuha salah paham, dikira mecah bujang. Maka ceritanya tuh pas banar, tikin-tikin ja mau tikin kalo, tegelimpas rupanya, kena durinya durian bedarah. Jadi, nah, bedarah, ya bujur lah. Bujur lah, kada salah. Cuma nang dihiga mintuha ni langsung, apa ngarannya, asosiasi, apresiasi, sama-sama makan nasi, apa, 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 apa. Aku ni kada bisa nah, bungul tambuk nitu. Kada bisa. Nah, pahaman ni luput, dikira mecah bujang, padahal membuka durian. Bujur kalo, bilak sedikit, kucik, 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 bujur ai mangucik duriannya. Nah, jilat jar, paham? Ah, bungul banar jar mintuha. Hanyar malam pertama bejijilatan. Padahal ni durian. Yalah, maka dari karena itu, berita-berita jangan langsung ditaku. Nah, misalnya itu tadi, aku bisi bendera kematian buruk, warnanya sudah camuh, kada bagus, handak ku ganti, ku simpan kada bagus jua, ku andak kada baik jua, ku cucul, tumbur di berita. Maka anu, hari Jumahat pengumuman, Guru Juhdi membakar kalimat tauhid. Wah. Jelas haja kah? Tepintar ikam kalo pada bubuhan lah. Aku ni urang bungul. Panderanku ni pintar haja kah buhan ikam? Urang pintar. Pintar ja lah. Apa gunanya kuliah? Aku ni gawian munyi. Kada tahu di urang. Ya lah. Aku jadi sampaikan ini, kita jangan sampai tetaguk-taguk berita, ya lah. Jangan sampai tesalah paham, ya lah. Bahkan berita bahari awal almarhum guru diberitakan meninggal dunia, man ada aja nang purun menyampaikan berita, padahal belum meninggal lagi sidin. Nyata ai takipik urang seberataan. Bisa ada nang siup sako. An purunnya tah. Nah, jadi sama ja kula, orang datang kena ke pasar, orang datang ke satu rumah orang sugih, ini nah Guru Juhdi handak minta sumbangan, jangan dipercaya dulu, pokoknya cek dulu lawan aku, cek kucek dulu. Ikam tahu kada, hati-hati bisa. Wih, ini berita itu pang. Nah, sama di Quran, kita kada kawa memaham langsung, memaham sekaligus. Kalaunya kada ahlinya, kalau kada pandai dan bisa, mun memaham seronganan, ha. Yadullahi fauqa aidihim. Nah, apa? Tangan Allah di atas tangan mereka. Kadada arti tangan, kekuasaan Allah di atas kekuasaan mereka. Nah, fa ammal ladzina fi qulubihim zaigh, ay mailun 'anil haq. Adapun orang-orang yang hatinya sudah kada katuju lawan nang bujur. Orang ini memang kada suka, kada katuju lawan nang bujur. Fayattabi'una ma tasyabaha min. Mereka mengikuti, menuruti, bahkan meolah dalil apa yang perlu ditafsirkan, tapi mereka tidak menafsirkan, langsung kacak bulat, Tuhan betangan, dalilnya Al-Quran. Padahakannya Tuhan betangan. Fayattabi'una ma tasyabaha min. Mereka mengikut langsung apa yang harusnya di, ini lampu merah kalo, betulis kalo di ujung lampu merah nih nah, belok kiri, jalan terus. Ayo ikam paham. Munnya bungul luput memaham. Kalau belok kiri, jalan terus, sedangkan rumah ikam jalan belok kiri. Kada mau tetamu rumah. Belok kiri, jalan terus, ikam tu bungul. Salah memaham. Maksud belok kiri, jalan terus, terus saja jalan kalau belok kiri. Kaitu, takuni ja polisi nang menulis. Iya. Kaitu tafsirnya, jangan bebisa-bisa. Di belakang behelm, ja polisi. Tafsirnya penumpang yang di belakang kepalanya behelm. Bukan di belakang behelm, lalu maandak ai di belakang sini helm. Itu memahamnya bungul. Takuni ja polisi. Itu tafsirnya, nang di belakang penumpang tu behelm, kapalanya, bukan belakang. Lalu ai, sebuting di kepala, sebuting di belakang. Nah, saking bungulnya nih, meartikan penderan, di belakang behelm. Ada nang luput lagi memaham, di belakang aja behelm. Di kepala kada, tagurnya oleh polisi, sini ja polisi. Kenapa jadi kada behelm? Kan bapak yang bilang, di belakang behelm. Ini urang nang bungul ya kaka ini nih. Nah. Kan penderan tu perlu tafsir. Nah, disuruh hari Sabtu saruan, ada urang nih ditugasakan. Nah lah, nyawa saruani, nah lah ke sana, undang ke sana, kena beritahukan undangan begini-begini. Nah, nyawa kada undang-undang lagi, ya hari Minggu kasing datangan. Kasing datangan. Kalimatnya, nyawa lah kada undang-undang lagi. Artinya dikira nang maundang nih, kada masuk undangan nih nya. Itu bungul. Maksudnya nyawa kada unda-undang lagi, nyawa ni bagian dari keluarga unda yang turut mengundang, kada perlu diundang. Tapi nang mamaham, bungul. Kita doakan, mudahan Indonesia damai, Indonesia tenang, Indonesia tentram, terutama Kalimantan Selatan. Aku mendangar berita sudah bahwa nang menyucul bendera organisasi tertentu sudah diperiksa dan diproses. Silahkan badan hukum yang berjalan. Jadi kita mendoakannya yang baik dan yang terbaik. Jangan bakalahi, baik betutui. Apalagi hanyar kawin, baik betutui. Baapa bakalahian? Bila kadada bini pang, bawa mengocok. Kada usah lagi bakalahian. Iyalah. Allah, Allah. Akhir zaman. Hina la ya'manur rajul jalisah. Hati-hati dengan berita. Mudah-mudahan kita jangan tetaguk berita. Mudahan, mudahan. Kam cek-cek dulu, cek-cek and check and check and recheck. Nah. Alih ai urang kada sekolah nih bapander salah terus. Mudahan, mudahan kita doakan siang malam pagi sore, terutama di majelis, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, farrij alal muslimin. Kita minta lawan Allah agar orang-orang Islam, khususnya orang-orang yang ada di Indonesia umumnya, mereka diberi kemudahan, kelapangan, ketenangan, kebahagiaan, kedamaian. Kenapa? Karena itu adalah nikmat yang hakiki setelah kemerdekaan. Dan mudahan. Bah, kada nyamannya, kada tenang, kada aman. Ikam handak kawin, kada tenang. Handak menculup, dagui, jar. Di higa rumah bom meledak, ayo. Kayapa ikam? Balum batianan sudah malatuk. Mudahan, mudahan. Mudahan kita jangan terpancing emosi. Mudahan kita terpancing iwak aja. Jangan terpancing emosi. Aku seumur-umur hidup kada suah jua meunjuni emosi. Lawan mun kuunjuni kada dapat jua. Artinya kita jangan penyangitan, jangan memandang nang negatif. Mudah-mudahan, mudah-mudahan. Jangan penyangitan aja, jangan penyangitan. Hidup ni jangan penyangitan. Bila diatur bubuhan parkir, jangan rangut-rangut. Ke kiri, Pak. Mau kah, ya lah. Penyangitan banar. Maka betapi, bakupiah putih, baju putih, tasbih di gulu. Diatur leh petugas parkir. Lahi kah, jar. Hah? Sekalinya tacut handak betaubat. Cuma masih ada sisa lagi. Allah, Allah. Ibtigha'al fitnah, mereka yang tadi sengaja mencari-cari fitnah, menabur kepalsuan. Nah, mudah-mudahan Al-Quran, hadis, Sayyidatina Aisyah difitnah selingkuh. Ayo, zaman Rasulullah. Nya orang beriman pasti ada. Orang kada percaya pasti ada. Orang munafik pasti ada. Begitulah catatan sejarah. Dari zaman Sayyidina Muhammad sampai akhir zaman. Bahwa ada yang beriman, ada yang kafir, ada yang munafik. Kafir sepenjadi memusuhi Rasulullah, jelas musuh. Selalu ada sampai akhir zaman. Selalu. Syekh Seman berkata, "Hai ahli Madinah, hai murid-muridku, jangan kalian ingkar dan tidak percaya dengan kewalianku." Ada berarti orang yang ingkar. Ada berarti orang yang munafik di zamannya Syekh Seman. Di zaman Datu Kelampayan, di zaman seterusnya, itu sejarah. Tidak ada satu zaman yang kosong daripada orang yang mendukung, orang yang kafir, orang yang munafik. Begitulah sejarah. Nah, jadi kita mendoakan, doakan aja mudah-mudahan negara kita ini aman. Negara kita, Halabiu kita, Amuntai kita, Barabai kita, Banjarmasin kita, negara bedahulu disambat. Nyaman menuntut ilmu. Nah, jadi alhamdulillah parkir nang di pinggir jalan di muka belakang situ, nah, itu diusahakan oleh Masjid Raya beserta istilah petugas memasukakan ke dalam pagar. Kenapa? Kita jangan jua mentang-mentang pengajian, mentang-mentang kebenaran, lalu beralasan pengajian dan kebenaran, andak ai parkir di pinggir jalan. Jangan, kasian urang. Jalanan itu untuk umum. Dan alhamdulillah ini dicoba, dicoba, dicoba ditertibakan. Jadi kita pengajian ya pengajian, tapi aturan kita taati begamat dan tunggal dikitan. Kecuali misalnya Masjid Raya ni nah kada kawa lagi, habis dah sampai di jalanan parkir, di jembatan situ tuh, apa jembatan apa ngarannya tuh? Hah? Jembatan Merdeka tuh parkir. Paksa ai aku lapor lawan panitia Masjid Raya, "Pak Haji, ulun pindah." Mbah kayapa lagi? Kada kawa. Darurat. Urang lalu lalang kada kawa, urang handak bajalan kada kawa. Kenapa? Parkir mengganggu, tapi ini kada, masih aman. Tenang, bubuhan Sabilal, tenang. Ai kita ni kan ingat kada sejarah Abah Guru bahari karena perasa sidin mengganggu pindah ke Sekumpul. Aku pun bahari di Pasar Lama bebacaan gara-gara mengganggu lalu lintas, stop, bepindah aku. Kada ampih kada bepindah banar ai. Mencari wadah, intinya urang nyaman, urang aman. Kayapa caranya? Kada sorang aja nang nyaman, urang nyaman jua. Mun cagar mengganggu lalu lintas, kasian. Siap. Sampai sudah ada nang bepender, "Guru, alhamdulillah," jar, "berkat aturan parkiran tenyaman jua bulik. Cuma kami itu kadang-kadang bisa jua pang," jar, "telawas anu macet buliknya pada pengajiannya." Han. Telawas macet apa buliknya dari pengajiannya. Patut kupikirakan. Artinya kulawasi kah pengajiannya lah? Atau ditata bulikan parkiran itu nah. Kasian bujur jua. Macet parkiran sejam, aku pengajian setengah jam ja bujur, telawas macet pada pengajian. Gara-gara, nah, jadi kita tata, kita tata. Nah, lampu-lampu di parkiran tuh dinyaraki supaya apa? Bujur jua kena tersalah jumput. Terjumput kendaraan orang. Maka kuncinya dol. Kobaran tuh mau hidup bungul jua. Asa iya ai sudah mbah melihat sogon, tak, masuk, tak, tak, hidup. Padahal lain kendaraan sorang. Nah, nyot, bawa bulik ke tetahu muha jua. Sampai ke rumah asa, asa pun sorang tuh pang dah. Ada nang ini tabarungan model setengah kasap, bujur aja sogon, tapi jinya deh, hanya lain ni lain ampun unda jinya. Batajir inya, petugas nang bingung, "Pak, napa ini rasanya kendaraan pian lain sidin? Kendaraanku DA-nya lain ini." Nah, jar petugas ni tapahurup nih. Han sawat tapahurup. Iyalah. Aku sudah bausaha jua nang bapacaran-bapacaran di luar tu nah, supaya dikawinakan aja sudah. Kasian nang di dalam ni nah, itu melihat urang di luar tu bapacaran, timbul kena nang di dalam ni mengocok karena mahiri iya kan nang di luar. Nah, diatur begamat. Nah, sudah jar digamati, sudah lelakian binian jangan sampai sampuk banar kaitu nah. Kayapa caranya, kayapa bagusnya. Ini kan kegiatan, tapi kita harus merapiakan begamat, ya kalo. Nah, kecuali Masjid Raya nih, jalanan full parkir, ya kalo. Situ parkir jua, sampai takaluar jua misalnya. Nah, lapor am aku lawan panitia. Kayapa nih jako? Bolah flyover kah? Pokoknya kita jangan ganggu jalan umum. Karena kebenaran jangan jadi dalil atas kebenaran. Mun salah tu salah ai.